C'est l'heure du journal sur Radio Horizon. Merci de nous rester fidèles. L'association des étudiants ressortissants de Davier a organisé une opération de salubrité ce 2 novembre à Davier. Que pouvons-nous savoir du métier de manager? La réponse dans un instant avec Kiki le Rastazolé, manager d'Agoti Kekeli. Également dans ce journal, Monsieur Nadjambe Nandi Nikabou va nous parler du nouveau produit Kiz mis en place par Orabank Togo. La voix du Zion. Ce samedi 2 novembre 2019, les habitants du canton de Davier ont respecté le mot d'ordre du Togo propre mis en place par le gouvernement. L'opération a été organisée par l'association des étudiants ressortissants de Davier. L'objectif est de rendre le milieu propre. Amouzou Kodjo, président de cette association. Quand on a eu notre bac ici, on est parti à Lomé. Le premier samedi du mois est observé à Lomé. Et bon, on a toujours une forte envie de réaliser ça à Davier. Mais comment trouver les personnels, comment rassembler les gens, comment trouver les outils de travail, tout ça là sont nos inquiétudes. À l'université, on a pu regrouper quelques étudiants et étudiantes ressortissants de Davier. On leur a parlé de ça et ils sont aussi motivés comme nous. Et bon, on a décidé de venir voir le chef de notre village. Il a accepté avec une grande joie et il dit qu'il serait de cœur avec nous. Appel est lancé. Aujourd'hui, on ne peut pas mettre toutes ces charges sur le gouvernement, que c'est le gouvernement qui doit nous aider, nous rendre propre notre milieu. Il faut que le village même soit motivé d'abord pour que cette activité soit répétée chaque premier samedi du mois. La jeunesse de David n'est pas encore motivée. Le chef a pris en charge le fait de gongonner et de les motiver. Mais pour le moment, on entend à faire un éco-footing pour les motiver. L'association vient de naître. On entend à les motiver quand même. Monsieur Amoussou Kodjo, président de l'association des étudiants ressortissants de Davier. Achuluku Charlotte, participante, nous livre ses impressions. Je pourrais dire que nous devons entretenir notre environnement pour que l'environnement nous entretienne nous. C'est-à-dire l'air nous humains, ça doit être un air pur et qui doit impacter notre santé positivement et non négativement. Donc on exhorte tous jeunes et parents de participer à chaque activité que l'AERD ou bien chaque samedi, on aimerait que chaque parent et chaque jeune se lève pour que nous rendons l'environnement de Davier propre. La voix du Zion. Pour faciliter les opérations à ses agents, Orabank Togo a mis en place un nouveau produit appelé Keys. Cette nouvelle offre a pour but de permettre aux clients d'être plus proches de leur banque. Monsieur Nadjambe Nandi Nikabou, chargé de banque digitale à Orabank Togo, nous parle de ce nouveau produit. Orabank, depuis un moment, a lancé sa nouvelle plateforme digitale Orabank, dénommée Keys, en termes anglais. Key qui veut dire la clé et Ease qui veut dire la facilité, c'est-à-dire ma banque clé en main. Qui peut avoir accès à ce produit et quelles sont les conditions à remplir? Toute la clientèle d'Orabank Togo, les particuliers, les entreprises, points de vente, c'est-à-dire nos sous-agents, peuvent utiliser Keys. Et même les non-clients ont la possibilité aussi d'utiliser notre nouvelle application Keys. Pour avoir accès à Keys, il suffit d'avoir une connexion Internet ou télécharger l'application sur les stores. Je veux parler de Play Store ou App Store. Le client a la possibilité aussi d'aller sur Chrome et utiliser le lien H T T P S deux points slash slash keys qui s'écrit K E A Z point orabank point net et il aura accès à la plateforme et il pourra facilement s'enregistrer. Monsieur Nikabou lance un appel. La population, nous les invitons à accepter vraiment notre produit. Nous voulons vraiment leur rendre la vie facile. Donc il faut que tous les clients, même les non-clients, s'intéressent à notre produit, à notre nouvelle plateforme pour éviter les queues. Ce qui est encore très intéressant, c'est que la plateforme, elle est gratuite. Une fois l'application téléchargée, vous pouvez visualiser votre compte depuis votre lit, depuis votre chambre, vous avez votre compte en main. Vous avez la possibilité de faire des transactions, vous pouvez envoyer de l'argent à des clients aussi d'Orabank, même les non-clients, c'est-à-dire les gens qui ont leur compte dans d'autres banques, vous pouvez leur envoyer de l'argent et on allait encore plus loin, vous pouvez envoyer de l'argent à quelqu'un qui n'a même pas de compte en banque. Nous venons d'écouter Monsieur Nadjambe Nandi Nikabou, chargé de banque digitale à Orabank Togo. Parlons de l'homologation dans le domaine foncier avec M. Baïté Yobé, président du tribunal de Tsévié. L'homologation en matière foncière concerne un certain nombre d'expertises que le juge demande qui se passe sur le terrain et qu'on homologue ou homologuer la volonté des parties quand elles se sont entendues sur un certain nombre de choses qu'elles demandent que le juge entérine. Donc ça se fait à deux niveaux. Il y a un dossier en cours de procédure. Arrivé à un moment, le juge a besoin d'un élément où il n'a pas l'expertise lui-même et il demande à un expert d'aller sur le terrain pour faire un certain nombre de constatations. Ou il y a demande de partage aboutie et on désigne un expert géomètre pour aller procéder à ce partage. Tous les rapports sont déposés et on fait homologuer. Donc c'est ça que nous appelons homologation en matière foncière. Mais dans matière foncière aussi, il peut y avoir une entente constatée par un PV de conciliation que le juge est tenu d'homologuer en tenant compte du code de procédure civile. Bon, c'est en matière civile qu'on peut parler d'homologation. Qui peut entériner une homologation et à qui peut s'adresser la demande? L'homologation est toujours entérinée par le juge dans un procès et c'est au cours d'une audience que l'homologation est faite. Sur demande de qui? D'abord de tous ceux qui ont intérêt dans l'homologation. Certaines fois, il y a l'expert qui a fait l'expertise peut demander que son expertise soit homologuée là pour permettre au juge de vérifier pour voir si l'expertise a été faite dans l'art du métier. Bon, maintenant, les parties peuvent demander l'homologation et cela est fait toujours en audience et par un jugement. Selon M. Baïté, la procédure suivie par une homologation est simple. C'est un dossier foncier, peut-être en revendication de droit de propriété qui est en cours. Au cours des débats, il y a certaines zones d'ombre et un certain nombre d'expertises que le juge dit je vais chercher à savoir et comprendre. J'imagine, je donne par exemple quelque chose, deux collectivités qui s'affrontent et à un moment donné, on sent que c'est un problème de limite. Elles sont mitoyennes, mais ils ne s'entendent pas sur leurs limites. Le domaine est un peu vaste par rapport à ce qui est convoité. Le juge peut demander à un géomètre expert d'aller délimiter la parcelle qui cause problème et nous dire sur les limites ce qu'il a pu voir. Et là, ça permet d'avoir une vision en tenant compte des limites matérialisées en matière coutumière pour savoir si c'est une rue, si c'est les dracénas, si c'est les bâtiments ou comme on appelle toujours, ou les rivières et consorts, dans tous les cas, pour voir quelle limite est plus proche de la réalité coutumière. Donc c'est des trucs comme ça, ou carrément c'est en cours, je le disais, de partage. Le juge ne peut pas aller sur le terrain pour procéder au partage lui-même, il envoie forcément un expert et l'expert fait le travail, dépose son rapport et pour qu'on puisse... Un autre cas concerne souvent les successions où il faut identifier les concernés et retravailler sur le terrain. Là, on fait intervenir les notaires. Il existe également des cas dans lesquels l'homologation pose problème. Il faut reconnaître qu'il peut y avoir débat. Il y a certaines parties qui peuvent contester l'expertise. Dans le cas où la contestation est justifiée, nous procédons à une contre-expertise. Ça permet de donner le travail à un autre expert pour avoir aussi son appréciation de la chose pour pouvoir aller. Mais quand la contestation n'est pas juste, selon la vision du juge et l'homologue, le premier rapport qui a été déposé. Donc, grosso modo, c'est comme ça que ça se passe en matière d'homologation, ce que nous appelons homologation, mais on doit dire homologation d'expertise ou homologation de partage ou homologation de PV de conciliation. Monsieur Baïtin Yobé, président du tribunal de Tsévié. La voix du Zio. Lorsqu'on est heureux, on aime la musique. Et lorsqu'on est triste, on en comprend les paroles. Cette pensée d'Henri Salvador décrit à suffisance la place importante que la musique occupe dans notre vie. Dans les moments joyeux comme tristes, dans les mariages comme dans les funérailles, la musique est présente. Il s'agit en effet d'une industrie qui emploie plusieurs personnes dont le principal est le chanteur. Mais derrière l'artiste que tout le monde voit, se cache une personne qui prend soin de sa carrière, le manager. Kiki le Rastazolé, manager d'Agboti Kekeli, nous parle de son métier. Un manager, c'est un individu qui travaille avec un artiste et dont les devoirs sont de négocier des contrats, de chercher des contrats, de les négocier, essayer de négocier le studio, parce que l'artiste, lui, n'a qu'à aller chanter et sortir normalement. Donc c'est au manager de tout négocier, de tout gérer avant que l'artiste n'arrive. Même l'interview maintenant, c'est au manager de venir négocier et l'artiste lui vient parler, il repart. Donc c'est un gars qui travaille plus dans le staff. Parce qu'il y a un producteur, il y a un directeur artistique, il y a d'autres personnes dans le chargé de communication et tout. Mais le manager, c'est ça son boulot. Et si tu es un artiste et que tu n'as pas un bon manager, tu peux jamais réussir ta carrière. Après tout, c'est une affaire de cœur parce que il faudra aimer le truc pour le faire vraiment. Parce que c'est pas juste tu commences avec un artiste que tu vas en même temps commencer par bénéficier des fruits de ce qu'il fait. Donc il faut de patience, persévérer et avoir foi en son artiste. Le manager ou l'agent artistique lance, suit et oriente la carrière d'un artiste du cinéma, de la musique, de l'art ou de la mode. Ce métier requiert des qualités diverses, du flair, un esprit commercial, un grand sens relationnel et de l'organisation. Comment Kiki Rasta Lezolé est devenu manager? Bon, déjà, moi, je dirais que premièrement, j'ai pas été formé. C'est un truc qui m'a beaucoup plu. J'ai commencé par intervenir dans le domaine du showbiz. Et c'est de là qu'un artiste m'a dit, mais vu que tu as beaucoup de relations dans le showbiz, pourquoi ne pas être mon manager? Bon, j'ai accepté d'un seul coup. Mais après, quand on a commencé, il y a eu des formations auxquelles j'ai participé, où j'ai acquis des expériences sur le terrain et en même temps, des formations. Bon, là aussi, moi, je suis aujourd'hui, je suis avec moins 6, 5 artistes, je pense, oui. Le manager a un staff derrière lui, dont les membres essaient de travailler avec lui pour encadrer des artistes. C'est aussi ça. Je donne le cas d'Agboti Kekili qui fait de variété, qui fait l'ambiance. Il y a Wadi qui fait la R&B. Il y a j'ai d'autres artistes qui font le hip-hop. Il y a le groupe La Loge qui fait le hip-hop. Il y a Atias qui fait presque tout. Donc c'est un peu ça, quoi. C'est mes artistes que je viens de citer. Il y a Oscar Ferro qui fait la rumba et c'est ça, quoi. Merci à Kiki le Rastazolé, manager de Agboti Kekeli. Et c'est tout pour ce journal. Merci à tous de l'avoir suivi. À la présentation, Séraphine Nouveau, réalisation, Florent Kodjoche. Le rappel des titres. L'association des étudiants ressortissants de Davier a organisé une opération de salubrité ce 2 novembre à Davier. Que pouvons-nous savoir du métier de manager? La réponse a été donnée par Kiki le Rastazolé, manager d'Agboti Kekeli. Également dans ce journal, M. Nadjambe Nandi Nikabu nous a parlé du nouveau produit Kiss mis en place par Orabank Togo. Pour vous quitter cette pensée de Martin Luther King, nous devons apprendre à vivre ensemble comme des frères, sinon nous allons mourir tous ensemble comme des idiots. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe didiƒe nyaselawo gadze mía nu be míaga anɔ dzu hena dukɔme nyadzɔdzɔwo sese. Ameɖivlo Sylvain kple Jack Dzidzɔgbe woe atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo aɖami. Florent Kɔdzotse le mɔɖaŋudɔ wɔƒea míase nyatakakawo hena kpekpe ɖe dukɔwo ŋu na ŋutifafa ƒe aƒetsotso ɖe dukɔwo mea. Wanep Togo hatsotsoa wɔ numeɖeɖe gododo aɖe kple dukɔa teƒenɔla vovovowo nyitsɔ yawo ɖagbe va yi le ziɔnutomedzikpɔƒea le Tsevie. AERD, Association des étudiants ressortissants de Davier, hatsotsoa kpe ɖe Davier dukɔa ŋu to memleɖa gbãtɔ dumedzadzraɖo wɔna aɖe me le Davier nyitsɔ memleɖagbe va yi. Le wɔna mea míase numeɖeɖe ku ɖe hadzidzi manager dɔ ŋu. Ziɔ ƒe gbe. Hena kpekpe ɖe dukɔwo ŋu ɖe enugbegbe le akpasesẽnuwɔwɔ gbɔ na ŋutifafa ƒe aƒetsotso le ame nɔewo dome le ƒugonutoa me, WANEP Togo le ɖekawɔwɔ me kple Paix pour le Monde wɔ numeɖeɖe gododo aɖe kple ƒugonutome dukɔa teƒenɔla vovowo yɔ wo ɖa ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke 31 gbe le Ziɔnutomedzikpɔƒea le Tsevie. Aƒetɔ Maglo Kɔmi Roger, WANEP Togo ƒe ehadɔwɔla ɖe numeku ɖe gododoa ŋu. WANEP Togoa enye dɔwɔƒe ɖe yi ke wɔna dɔ ku ɖe ŋutifafa ŋuti. Projet ɖe le mía si mí tuna sukuviwo ɖo le sukulukpawo me tso ŋutifafa ŋuti. Mí va do dzesi le míame dɔwɔnawo me be mía vi yiwo mí le tu ɖo le sukuluwo me ye mí le na wo ŋutifafa me nyawoa, ɖeviawo ɖewo va yi aƒemea wova le kpɔ be enu yiwo mí le gblɔ ne yewoa eto vo na enu yiwo yewo le kpɔ le aƒeme. Wole kpɔ be edzre le amewo dome, yewo dzilawo le wɔ dzre, amewo le wɔ dzre le mɔ dzi, zemidzatɔ yiwo kɔ na yewo wole wɔ dzrea. Ɖeviawo meva le se nua gɔme o ke eva na be míva kpɔ be ehiã be míaƒo nu ƒo na ame yiwo mele sukukpawo me o. Ye va na be egbea míva ƒo ƒu dukɔa le prefecture le fiya be woakpe ɖe mía ŋuti ne míado dzesi nu yiwo nye kuxe, nu yiwo hena tukaɖa va edua me le fiya eye míate kpɔ nu yi la na be míate ahe kuxe mɔwo dzo ɖa. Donc wokpe ɖe mía ŋuti ye yi míbiɔ wo tsã tukaɖa vovovo yiwo nɔna dua mea woɖe wo ɖe go ye mía míxɔ ye yi míwɔ vɔa míɖo comité ɖe anyi yi ke dza kpe ɖe mía ŋuti le dɔwɔwɔ me be mía aho aʋa ɖe tukaɖawo ŋuti be ŋutifafa ne wòate nɔ míame dukɔa me. Le wɔna ƒe nuwuwua, woɖo kɔmiti aɖe gɔme anyi hena kpekpe ɖe WANEP ƒe edɔwɔwɔ ŋu le nutoa me. Aƒetɔ Maglo ɖe nume ku ɖe kɔmitia kple yeƒe dɔdeasi ŋu. Hatsotso ma dɔ yi wodza wɔe nye wodza nɔ region me le fiya si be WANEP Togo malɔ tso ene. Wodza nɔ kpe ɖe mía ŋuti le edɔa wɔwɔ me. Enye be nu yiwo keke míawɔ la ɖe tukaɖa mɔ ɖa. Donc woawo dza kpe ɖe mía ŋuti be le míawɔ dɔ kple sɔdzawo, kpovitɔwo kple préfet, dukɔmevi vovovowo be ŋutifafa ne wòate ŋu nɔ dua mea. Woawoe dza nɔ ƒo nu ƒo na amewo be ne tukaɖa ŋgba nɔnɔ edua me o. Egɔme nye be tukaɖa mehena nu nyui ɖeke va nɔ o. Tukaɖa menana ŋgɔdede o. Ŋutifafa koe la na be míate ŋu ade ŋgɔ. Aƒetɔ Maglo wɔ yɔyɔ na dukɔa ɖe dukɔa ƒe dɔwɔwɔ asi le asi me kple dukplɔlawo le ŋutifafa me. Enya yi le mía si nye koe nye be dukɔmeviwo kekeŋ woawɔ dɔ asi le asi me. Míanɔ du be ne míate tu míame dukɔa, mímeya te tsɔ tukaɖa wɔwɔ atsɔ tu duɔ. Enu yi ko míawɔe nye be míakpe ɖe ame yiwo le ŋgɔ na mí le kplɔ dua si nenɔ asi me na mí ne míate ŋu awɔ ŋutifafa me dɔ. Be ne ŋutifafa gbenya le dua me koa, míate ŋu awɔ dɔ akpɔ ŋgɔdede. Aƒetɔ Maglo Kɔmi Roger ƒe numeɖeɖewo. Hena kpekpe ɖe Davie dukɔa ŋu be woanɔ lãmesẽ me to edua ƒe kɔkɔe kple dzadzɛnyawo mea, Association des Etudiants Ressortissants de Davié, AERD, hatsotsoa, ewɔ memleɖa gbãtɔa dumedzadzraɖo ɖoɖoa ŋudɔ wɔ Davie dua ƒe teƒe aɖewo kɔkɔe nyitsɔ memleɖa ƒe ɣleti wuiɖekɛa ƒe ŋkeke evea gbe va yi. Aƒetɔ Amuzu Kɔdzo, AERD hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe nume ku ɖe wɔna ŋu. Aɖaŋuɖeɖe sia ke nyi enu fiɔxɔ ɖo anyi be mimi ɖa gbãtɔ le ɣletria me woadzra dua me ɖo fiɔxɔ ɖo anyia, enɔna tame na mí xoxo parce que eha ɖeke mele Davie kee dzrana dua me ɖo. Donc kasi wo sukulu me ke míɖona susu ma míawɔ numɔme ɖe vɔa mɔnukpɔkpɔ mele mía si nɔm be míate wɔ nene ƒe nuɔ. Ke míva dzo université kpɔa, míva bu susuɔ, mílé mía nɔvi université viwo nyɔnu kple ŋutsuwo, míkpɔ be wɔna sia kɔ be ehatsotso ɖeke meli dzrana dua me ɖo oa, mítsɛ míava nɔ ya wɔ ne míame dua, ne míanɔ dua me dzra ɖo. Eŋutie mítsɛ mítsɔ hatsotso sia va da via ɖo. Egbe fia mídzra efiɔgbo dzi ɖo, míadzra Davié ma si me ɖo. Esia la na be dua me la kɔ. Mímanɔ te kpɔ fiɔxɔwo be woneva o. Míwo ŋutɔ duameviwo, duametɔwo, woe kplɔ la te dzra dua me ɖo. Eke míɖo ha ya anyi fia, míle ɖo anyi gbidzigbidzie keke tsɔ yi eye mígba le dzi amewo ko la kpe ɖe mía ŋuti ne míaɖo materiel wo ne dua me anyi edɔ ɖe ke míanɔ wɔ, míanɔ kpe ɖe edua ŋuti ne dua me ayi ŋgɔ. Davie me sɔhɛwoa, ke mítɔ nu ya dzi ya, mawo ŋkpɔ tso le nu ya ŋuti o. Womele edzo tsɔ le enua ŋuti o. Ɖewo mahiã wo ŋkpɔ se enu ke míle ɖo anyia gɔme o. Ena míle susu wɔm be míatɔ ekofu tsi enyo nɔnɔme ɖe koe wowɔna aʋu du anɔ nuwo gɔme ɖe na amewo, a inviter amewo, aɖe fia amewo be dua me medzadzra ɖoa ehiã. Davie fiɔ atsɔ asi de eme le nuwo nam eye míse le dɔa wɔm le dɔa dzi yim. Aƒetɔ Amuzu Kɔdzo. Ƒe numeɖeɖe. Aƒenɔvi Atsuluku Charlotte Rebecca, AERD hatsotsoa ƒe hadɔwɔla kple egomekpɔla, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Egbe be dɔwɔna enyo nuwo yi edzi nyuie ɖe mais nuke nyam le kpɔ be amewo ŋutɔ sugbɔ bon bien que be mu nyi association dede pɛkpoe la to be ye la dzra nu ɖo mais edzuametɔwo tsã ɖo la to la kpe ɖe mía ŋuti ne míadzra míaƒe nɔƒea ɖo. Bien que be mí ŋu sugbɔ oa mais míwɔ gãtɔ ke mí la te wɔa. Mle yɔ sɔhɛwo kpata wone to ne mía wɔ dɔ ɖe dzu ne míaƒe dzua ne va te yi ŋkɔ. Míaƒe dzua mía ŋutɔ míawoe la dzrae ɖo eye tsã la dzra mía tsã míawo ɖo. Egɔme nye be ne ke mí lea ne ƒo ɖia míawoe ƒo ɖie wa. Míawoe mu le entretenir míabe lieu. Donc mí ɖo la lé be na míabe nɔƒea ne mí ma nɔ lé dɔ kpatakpata kudo tɔwo o. Donc mle yɔ míabe sɔhɛwo kpata ne premier samedi gba va míato le agbɔsɔsɔ me ne míawɔ dɔ ne míawɔ dɔ míadzra mía ŋutɔ míaƒe nɔƒea ɖo. Aƒenɔvi Atsuluku Charlotte Rebecca ƒe enumeɖeɖe. Tɔgbui Theodore Kɔmi Tɔgbla adelia, Davie nutomedufia ɖe nu me ku ɖe edɔa ŋu wɔ yɔyɔ na dukɔa ɖe alɔdede dumedzadzraɖodɔwo me. Egbea medoa mi ɖoe eye mía me ɖoɖoa etso mía me dukplɔla se ɖeke me ɖoe be chaque premier samedi du mois mía nɔ dzra dua me ɖoa. Enye dzidzɔ ne mía me eye mi le ɖo ma mía nɔvi sɔxɔe ɖo ke wo le suku kɔkɔ le lua me ye wo ɖoe tsɔ kpekpe ɖe mía ŋuti ye wo le va. Magblɔ be ŋde ya wo gba va wowɔ dɔ wotsɔe ɖo wo ɖokui dzi. Ame ɖewo ɖo ʋu tso Lome va, ame ɖewo ɖo ʋu tso afi afiwo va eye wotɔtɔ nuwo ke wole dua me tsã wokpe ɖe mía ŋuti míewɔ dɔ. Ke nuke nya be magblɔ atsɔ kpe ɖe dukɔa ŋuti ba nyi yɔyɔ gã aɖe ye míwo kekeŋ míase míanɔ tsotso ma. Davie enyi kantɔn tutugbã ne Togo dukɔa ye enyi du ɖe ke ye gba nyi du tutugbã ke ne le tso Lome aɖo ta ɖo Nord gbea mea ye nyi du ke ye le akpɔ tutugbã. Míame dua ele route nationale to ke maɖe kuku ne Davie dukɔa míaɖe asi edzi bibi míawɔ ɖeka le dua me míwo keke míazu ame ɖeka míadzra dua me ɖo eye mele biɔ tso ame sia ame gbɔ ne míadzra míame dua me ɖo ne woayɔ míame ŋkɔ lo. Ame sia ame netsɔe ɖo yi ɖokui dzi be ne míƒo ga be míatoa ɖe míwo keke míato mía keke míame due ta yɔyɔ ya mele yɔe be ame sia ame neto míadzra dua me ɖo. Jeunesse ye tɔ nyi dua. Jeunesse ne tso ne jeunesse tsoa enyi na ŋɖe ne du ta jeunesse ŋgba mla anyi dɔlɔ. Tɔgbui Theodore Kɔmi Dɔgbla adelia ƒe numeɖeɖe. Dekɔnu nye duɖoɖo si ɖea edu ƒe nyenye kple dzedze fiana le go vovowo me le dukɔa kple kɔta bubuwo dome eye wòhiã be woatsɔ beléle kple asixɔxɔ si dze nɛ hena eƒe ŋkɔgbedede, si wɔe be Yawoɖa ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke 31 gbe va yia, Tsevie Asiama dukɔa nɔ fiasã me afisi wowɔ ɖoɖo ɖe dekɔnua dodo ɖe ŋgɔ to ŋusẽdodo ŋɔtsɛvi hadzidzi me ale be ha sia si le bubum le dukɔa me nakpɔ asixɔxɔ si dze hena eƒe fɔfɔ kple kelili. Aƒetɔ Legba Moni Kɔdzo, Asiamakɔa ƒe dumegã, ɖe nu me ku ɖe wɔnaa ƒe taɖodzinu ŋu. Mí wɔ wɔna ya le susu ame eve ta. Gbã, mía ado dzesi míaƒe kesinɔnuwo, míalé wo da ɖi ne woŋgba bu ɖe mí o. Míanɔ ne ame ku ye woɖi ne ŋu kea, wodzina ŋɔtsɛvi ha. Kesinɔnu ye wònyo ne mí le asia me. Edze be míawɔe alé da ɖi wòanyo nu kesinɔnu tsi ke bɔ me ne tsɔ kple tsɔ va yina dukɔ aɖe me gava nɔ ŋuti o. Ame yiwo li gba ɖewo va le dzodzom ma, mía ame yiwo la va nɔ vavam ma, mítsɛ míanɔ kpɔm. Tsotsom gba va nɔ enua me o. Nu ya wɔm míle, ame ɖewo wɔe tsã va yi kaƒe ame ɖewo tsã gba li gba le wɔm. Eve gɔ̃ ye nye mɔ be míaƒo ƒu ɖe dukɔ ŋkatɔgbe ŋuti si ke míate kpɔ míaƒe ekɔa ƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo gbɔ. Azɔli ye zɔ mí le fia ye míeyɔna be decentralisation. Edze be míeke míanɔ du ne míakpɔ míaƒe ŋgɔgbedede ƒe nyawo gbɔ. Donc míaƒe míewɔ susu be ne la nyoa, míatɔ tso afi ɖe. Ne míele bɔbɔm vivivivi, ne míti ɖe ƒoƒu amu vivivi ɖe míaƒe tɔgbuiwo ŋuti koa, meka dzi be ne tɔgbui va le wo yɔm míayɔ tsɔa, dukɔ aɖeke magba nɔ anyi o. Aƒetɔ Legba Moni Kɔdzo ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Agɔnyɔ Mensah, Ziɔ I nutomedzikpɔla, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Ame geɖewoa, woŋlɔ be blemamehawo. Míawo míele du fia me mísena ha ma. Vɔ egbea, amewo megbate le dzi ha ma o. Ne miate kpɔ blemamenuɔ miafia viwoa, menye ne miɔ miva dzo kpoa. Ehawo kpata la dzo le anyigba dzi o. Edɔ yi medza da asi ɖe mi fia mía ɖe me nɔ be ɖe ŋɔtsevi ha menye voduwo dza be subɔ o, menye alẽgbɔ dza be subɔ o, elabe mía dzesi mía dekɔnu yi wo le wɔwɔ mi ma na matsi gbo. Atsi geɖea wo la kpɔ be wo le wɔ wo me dekɔnuwo. Vɔa tsevi me va le do ɖa la kpɔa ke Bɔbɔ ʋu enuwo koe le mele ɖe kuku ɖe mia trɔ na blema meme ehawo no trɔ gbɔ va me ne dzo koe le ne mia mi dzo le anyigba dzia ame ɖeke ŋgba dza nya nya mɔ akpe ne mi. Aƒetɔ Agɔnyɔ Mensah ƒe numeɖeɖewo. Tɔgbui Kɔdzo Somali atɔ̃lia Asiamakɔmefia ɖee ya xã ƒe nukpɔsusu ɖe go. Asitɔtrɔ le míaƒe dekɔnu kple hadzidziwo ŋuti ya le vevie ŋutɔ. Ele vevie be míadze agbagba be míagatrɔ asi ɖe neƒe menuwo yiwo ke mí le asi ɖe wo ŋuti wole bubu ma, míadze agbagba be ne woagatrɔ agbɔ agbe ne mí kekeŋ ne nu nyuiwo wo mía tɔgbuiwo, mía mamawo wɔ da ɖia ne megbabu kekeŋ o. E, míanɔ ƒoƒu le tɔgbui ƒe me be yewoadzi ŋɔtsevi ha nyateƒe. Nene ƒe me hadzidzi mewo va le bubu le míame dukɔwo me. Ha ya teƒe mí va kpɔkpɔ ya game game le ŋuti wodzi nɛ henye eku me ɣeyiɣiwo me. Vɔ mí va le kpɔkpɔm le fifia me be ame yiwo nya hamodzidziawo le dzodzom ɖeka ɖeka ɖeka. Ko nu ma va ƒoe de mía me be o, eyi me nyo míanɔ ɖo yiwo ke nya nu mawo le kukum ye Mawu ɖi ame aɖewo kpɔtɔ le wɔm. Vɔ vevitɔ mía dzidzime ɖo yiwo ke kplɔ mía nɔwo ɖo le yi ma, womegbava le dzo tsɔm le nene ƒe menu mɔ ŋuti o. Wòva le vɔvɔ ɖo ne mí be o, nene ƒe menu ya ɖe, ne mí bɔ nu keke mía nɔ yiwo ɖeka ɖeka yiwo gba li wo tsã wonya nu mɔ ko wova dzo ɖe ke nu ya mabu ɖo mí o la va bu. Ta míakpe mía nɔwo aleke wose gɔme ye woɖo wo ɖokuiwo dzi be yewoava nɔ anyi ne yewoadzi. Ne gbanyo mɔnuwo li da ɖo tsã ye wogbɔ va te le wɔ tsɔ godo tsɛ yewoha yewomegbe la nɔ anyi da ɖi be asiamatɔ hã wonya nene ƒe me kɔnu hayɔ dzidzi. Tɔgbui Somali atɔ̃lia ƒe numeɖeɖewo. Ke míase asiamanyɔnuwo ƒe gbe le ŋɔtsɛvi ha me. Dɔwɔɖui nye nu si kpea ɖe ame ŋu wòxaa abɔ, kpɔa ƒome dzi, kpea ɖe dututu ŋu, eye ame sia ame tia esi wòawɔ le eƒe dzodzro kple nunyawɔ nu. Aƒetɔ Kiki Rasta Lozole etia hadzidzi manedzadɔ. Nukae nye hadzidzi manedzadɔ? Aƒetɔ Kiki eɖe nu me ku ɖe eŋu gblɔ be. Ame ke míeyɔna be manager ye nyi ame ɖe ke nɔna hadzitɔa ŋuti. Ke ne hadzitɔa la yi studio nenea, wo manager ɖo la va yi kpɔ ame ke la ƒo nu le funua, agblɔ nu ɖe kpe kuku doe. Ke gbe hadzitɔa la va. Ne hadzitɔa va, eya la gblɔ nu ke be le dzia, wola ƒo nɛ, eya la dzi be ha kpɔe dzo. Evegɔa, manager ɖo la dze agba sɔ ha yi radio la na hawo la nɔ ƒoe koe tɔ kekeŋ. Eye ɖo ave dzi contrat va na eha ne hadzitɔa la dzi ha le afi ɖea, woɖo la ave dzi asi contrat wa la wɔe be eya la va la gba dzi be ha kpɔe gba dzo. Eye la na ye wola dzesi hadzitɔa. Donc magblɔ be enye ame ɖe ke enye ame sesẽ ɖeka nɔna hadzitɔ ŋuti keŋ gbɔ be hadzitɔa la zea, ehiã be manager tsã ne sesẽ. O la gate nyi manager, vɔ ŋutɔ la gate ɖo staff wo ɖo vɔ. Ko la wɔna dɔ kudo la wɔe be ne hadzitɔ ya hiã nu ya ɖekea, wòle ate dɔ ame eve wo nu ya nam. Sɔ hadzitɔ nia be ha sɔ yi radio ya ɖeke nam, sɔ amea be nu ya sɔ yi télé nam. Ke gbɔ tsɔ la nɔ tɔwo. E dépend ɖe ke wòle ɖoa structure ɖe ke wòle structure ɖoa ebe nu wòtsɔ la wɔ. Ame ɖewo nɔ anyi wogblɔ be eya kpoe la wɔ. Ame ɖewo gblɔ be bon yewo la wɔ ɖe kpekpe fa. Eso wɔ ɖe ke wotsɔ dzi ɖoa kudo ŋutete ke le asi wa. Me manager ɖeka la te kpɔ artiste ɖeka la, la te kpɔ wu nenea. E eso ŋutete ke le amea sia, ŋusẽ ke le amea ŋutɔ si be asɔ wɔ dɔa ye be la kpɔ. Nya le fifia hadzitɔ ame atɔ̃ alo ame ade ŋlɔna dɔ kudo. Heku ɖe ale si Kiki eɖo hadzidzi manager dɔa mea, egblɔ be. Bon, nye magblɔ be musique tsɔ le dzi nam xoxoxo. Gake maɖo emea, ŋɖo eme ɖekɛ kpoe. Nye ŋxɔ tutu ɖe kpe dzi ŋkɔ. Xɔlɔ̃ ɖe vana gbɔnye wa ke va kpɔ be ŋtsã ŋɖo connaissance le musique be domaine me koe tɔwa, enua yi showbiz me tɔ, animateur koe tɔwa. Eba be comme dzi sia mɔwa, madzo kpe ɖo ŋtsi ne ya madzo manage mea mɔ. Etsã nye ŋke wɔ mea, ne va ŋsɔ ŋkuvi kpɔ nɔ kpɔ nɔ kpoa, mi tɔ dzi. Nene mi tɔ dzi wa nuwa edzi yi mea, nye ŋtsã ŋtɔ va le yɔ formation ɖewo va vana kpoa mi va kplana nu kudo nuɖewo ne ŋutɔ ɖo te ɖe anyi kpɔ la kple zi ɖeka. Alo la kan sunku nɔvi nɔ ɖe etsã trɔ be yawo ni aɖeke dzɔ le yibe ati sia be domaine mea ɖeke wɔ ya kpɔ tsɔ la nu kpla nu mi zi ɖeka. Wa ne ŋgbe se formation ɖe kpoa ŋtsã mu yina be suivre na formation. Esiawo dzi míaga ase egbea hã ƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo ɖo. Míede akpe ne miaƒe eto ɖoɖoawo. Florent Kɔdzotse, Ameɖivlo Sylvain kple Jack Dzidzɔgbe woe nɔ mia gbɔ. Wɔna bubuwo le megbe gbɔnɔ. Ekema mia ase wo le Radio Horizon ƒe yaʋalawo dzi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi.